Ani khai, boni ke kisang bukannya power baru views ro baru anak kan dan views baru na kere kya. Ekdom bokrok কত ফেসবুকও ব্লগ রখাইনিও views ro untu hnai. Mane staro kasmanya buke staro mamai po akatang nuguni mani angna ekdom amjane bokrok tonton Kisa views ro rupanya ba baisong darasong komen ro rupanya ba amu kisa buihai mane Facebook ni rangko kisa sarang tu mare tongke hai pun utima ekta views mai yani gunoi mane follower bisi baria tam ni hingga ni kasa Facebook tabo video viral lung tongkha hingga channel unggo YouTube bo kasa viral lung tongkha obono ang kisa tabo khomasano angbo mane ori sumjako angbo di kisa ka mistake ngai abo kisano nakarbai sidi jotono khoma khaibai sidi tamni hingga borok ni bisingo jotono mistake mano obono joto borok no kisa khoma sano ang norok no lukrong thani ano comment hamia hamia khani rong thani ani bo family tong ani bo songjar tong ang tabo tong thangna nango kai norok jodi ano obo mistake jobo viral khaya kya ka ani langmang thenya sara tai kun pala ka please khai video no viral ta khaibe sidi tai comment hami rok ta khaibe sidi ang norok no request khayo tai khoma sano norok obo kisa mane viral khaya kai chasinai karon borok ni bisingo joto mistake mano obo no nang nong thani 100 বার মানে রিকোয়েস্ট ক্ষমা সানো নরক অব কিসানো অকক ন সাউই আনো কিসা ভাইরাল তা খাইবে সিদি নরক ক্ষমা খাইবে সিদি Social media platform Facebook ta YouTube video viral man pore ob bukuk social media ni bwskango phaye lukurungno khoma sanka ang bul ungthang dage kisa ri hame chumui video khaijalangka amani bagai norok ano khoma khaire sidi hine tamni hinkai o mangpuli jebru social media viral man pore belanyo lachimung mama ba ang thunani moton simi lama tongsu hunoi o bukuk sai khnarka tebo lukurungno kokya please norok ano hamia comment ta khachidi te ano viral ta khachidi hine saka ngakai norok o mangpli nungmani pore kubunyo o bukukjuno khoma khaire basidi tamne hinkai bororok depression kalakai belanyo hamia langma hai wansumung rok phai manu tamne hinkai binibo nukhung tongo binibo সংসার tongo bo kaisa mistake khaima batao social media o viral ungjak ngakai lukurongna jumbo amsun konai bono map khaire basidi tai bona hamia komerok ta khajidi hinai karon nung nogo achututi kaisa hamia comment khaima ba khoroja borungni live o belanya impact ongi manu ngakai amsuko kasar mung ruwi jungnong bago omangpli tui pheke bono khoma khaire di tai omangpli hote kaisa belanya srumung bo kaisa manu je social media angka borok jotono nugu ro srain chimi okro jotono nugu social media hai platform kuno video ro upload khane sikang অনেক কিছু বা ভিউ সুযোগ বা আপলোড খানি নাঙ্গো তামনি হিংকা একবার সোশ্যাল মিডিয়া ও ভাইরাল থামা মানৈ আমো ভাইরাল 응냐 তরগি থাঙ্গো আমো হুজাগি থাঙ্গিয়া ngakai o bukuk jubo mutini sai khnar ka je bo bini bul saima mani pore bo social media wa upload khaire mani bini video ro jotto delete khaire ba kha kintu boro ro save khainar mani pore tabuk o mangpli rong no viral khatan kha nei ga paithok amchung sane bono map khaire sidi